Phung kaham jotono no, ani hai lamsogo Kolomtwi YouTube channel o, hwnkhe tini hai nong bagwi video kwtal tubuphaikha, ceiling flat buto, wall putty phulmani, flat buto wall putty phulwi mano, phulwi manya o naidi norok bai khe, flat buto wall putty phul. Omo khe flat board naidi. Obo cement ni flat board tongo, cement ni flat board norok thepadi hinkhe norok wall putty phulwi manai tei nok tin bujak phano sat nok hai khe khlainai manai. Abo bagwi norok naitongdi bai khe phul nokno phunuknai ang. Hwnkhe ang ta wall putty phulnai norok naitongdi ko wall putty nakha ang. Hwnkhe bike song norok, norokni nok tin bujak phano norok ceiling thepa phuru flat board ni, flat board thepa phuru norok cement ni flat board thepa norok mo khe wall putty phulwi manai. Pura sat nok hai wng thanai, sat dalai rijak hai sijak ya wngwi. Naithogwi thanai ta. Bai norok o video no puila se paithak jora naitongdi. Last o bahai wng phulbai phai nokno phunuknai ang. Norok naitongdi. Hwnkhe ek puso to jora rok sijak raino, haiphano dui puso khe o jora rok bebak komorwi thango. Tabuk ek puso phulwi tongma ba. Phulbai naikha, tai kisa tongphio. Bai song norok ceiling rw phano norok cement ni flat board no thepadi, norok wall putty sili manai. Naidi, bai khe phulma rok, omo khe wall putty. Kitab complete wngna naitong kho, naidi complete wngkha phulbai khe. Bahai khe naidi, mo kebo oro flat board rijak hinwi saimano. Kebo saimanya o keching tongmano mono khe to primer phulwi nai. Naidi bahai kha, takhuk tei bukhuk song norok, nok ceiling ri tongkhe omo khe cement ni flat board no thepadi hinkhe norok putty, wall putty use khai manai, putty use khai manai ta. Takhuk tei bukhuk song norok o channel o kwtal tongkhe channel o subscribe khaidi tei naithokjak khe like, share, comment khaidi nongthani mono ang koina muchungo. Tai norok mo khe nok rok khlaina muchung tongkhe ang bai kwrwngwi mano. Naidi kho bahai khe no naithok kha, ang to naithokjak kha. Pura mili pung thangkha, video aswk se nai tini jotono paithago hambai.